pagsunod niya to sa iya. Sa pagpaasan man kan krus, asin sa pag-ako, tin may pagkamuot, orog na tuman sa kasaralitan. Anmi sa tapongon niya na hapon, pamamayuhan ni Reverend Father June Nabo. Matindog po ang gabos para sa awit sa pagpuon. Rumduman man yato ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen. Sa bos na Angeles Asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Asin sa dagat katulinongan, sa mga taon parahayan buo. Salamatan ni ikaw, ulikan na mula mo, namurawayan, namurang nananyan, atin ang indon, isamang magkakamay, namurang nanatid buktong Yesu Cristo, namurang Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan kan inaman. Mahirapi kami. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan kan ginapan. Atuan sa mo aki maherang, ikaw na nagtutupaw sa tukan Ama. Maherapi kami. Ikasanaan kanan, ikasanaan kaguran, ikasanaan urok Yesu Cristo Paiman, ang Espiritu Santo, sa kabayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, namimibig kami, nahulikan grasya nin pagampon. Binuot mo kami na magin akin nin liwanag, warasan na day kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katutuhan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin agahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahunan kan mga panahon. Tukaw po para sa liturhiya kanta taramon. Si Propeta Eliseo,
Pinadagos kan sarong babae sa iyang harong. Ninhuli sa karahayan na sa iyang naginibo. Binalsan kan Diyos an babae, kan balaog nin pagkakaigwa nin akip. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw, si Elias nagduman sa Sunem. Igwa duman nin mayaman na babae na nagpirit na magkakan. Kaya bilang pag-agi niya duman, minahapit siya sa pagkakan. Asin ang babae, nagsabi sa iyang agom, ngunyan isip ko na ining lalaki na arual daw nagahapit sa sato, banal na tawo din Diyos. Igibutas siya nin sadit na kwarto, asin bugtakanta nin higdaan, lamesa, tukawan, asin ilawan, tanganing kun siya maghapit, igwa siya nin mapapahingaluan. Sarong aldaw, si Elias naghapit, naglaog sa kwarto, asin duman nagpahingalo. Asin nagsabi gisabi na sa iyang surugoon, ano ang magigibon niya to para sa babaeng ini? Si Gehasi nagsimbag, siya daing aki asin sa iyang agom gurang na. Si Elias nagsabi, apuda ang babae, asin kan inapod ang babae, tuminundog sa pintuan, asin sinabihan. Sa siring na panahon, kun an aldaw umabot, ika magkakaigwa nin aking lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, an simbag, sagod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sagod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa gabos na panahon, ipagrurokyaw ko an sa imong katotoohan. Aram ko na an sa imong pagkamuot daing katapusan. Na an sa imong katotoohan masarig siring sa kalangitan. Simbag. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Paladan ang banwaan na igwanin siring na hade, na naglalakaw sa liwanag din sa imong lalawgon, na ang kaugmahan arual daw, yaon sa imong ngaran, naan sa imong katanosan, burabod nin sa indang kaugmahan. Simbag. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Ika kagurangnan, an kamurawayanin sa indang kusog. Sa tabang mo an sa imong kapangyarihan pinag-omaw. Huli taan sa mong puon, inaataman nin kagurangnan. An sa mong hade, inaataman kan banal na Israel. Simbag. Sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa bunyag, kita nakasaro ki Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngunyan, hali sa pagkagadan, sa kasaalan, pasiring sa bagong buhay sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang mabasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawan nindo, na kan kita binunyagan, isinaro kita ki Kristo Jesus. Binunyagan kita sa iyang kagadanan. Sa ibang tataramon, kan kita binunyagan, ilinubong kita kan kaiba niya asin isinararo sa iyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo na buhay liwat sa kamurawayan nin Ama. Kita man magbagong buhay. Alagad, kita nagadan kaiba ni Kristo. Kita man mabubuhay kaiba niya. Aram niya to,
na si Kristo na nabuhay liwat sa mga gadan, daina liwat magagadan. An kagadanan, daina nin kapangyahirihan sa iya. Kan siya nagadan sagkod paman para sa kasalan. Kayaan sa iyang buhay ngunyan, buhay na kaibanin Diyos. Kaya, dapat nindong isipon na kamo mga gadan para sa kasalan. Alagad mga buhay para sa Diyos diyan kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matingdugpuan ka, boss, para sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. An minamidbid sako sa atubang nin mga tawo, mimidbidon kuman sa atubang nin sakong Ama sa langit. Alagad andai minamidbid sa atubang nin mga tawo, day kuman mimidbidon sa atubang nin sakong Ama sa langit. Day kamo mag-isip na ako napadigdi sa pagdaranin katuninungan. Day ako napadigdi sa pagdaranin katuninungan kundi espada. Ako napadigdi tanganing iwalon an aking lalaki, kan aking lalakian sa iyang ama, kan aking babayan sa iyang ina, kan manugang na babayan sa iyang panugangan. Huli taan kaiwal yaon man sana sa laog kan sa diring harong. An minapaurog sa ama asin sa ina kisa sa kuya, bakong maninigo sa kuya. Andai minapasan kan sa iyang cross asin minasunod sa kuya, day maninigo sa kuya. An buhay na makakamtan, mawawara, asin an buhay na nawawara, huli sako makakamtan. An minaako sako, minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta, huli ta siya propeta, babalsan siring sa propeta. An minaako sa banal, huli ta siya banal, babalsan siring sa banal. An minapainom nin sarong basong tubig, sa saro kaining mapakumbabang disipulo, huli ta siya sa kong disipulo. Totoong sinasabi ko sa indo, day siya mawawaran nin bayad. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matuka po ang gabos para sa pagkinanyog kan homilya. Ngunyan po, nasa ika-13 Domingo na kita, kan ordinaryong panahon, asinan sa tuyang pinaguhurup-hurupan, iyon pangapudan in pagsunod sa satuyang kagurangnan. Aramtaman, ang satuyang pangapudan,
Nagabos kita, pagtapos kan buhay niya to digdi sa kinaban, makaibanan kan sa tuyang kaglalang. Kaya nangani kita tinawanan nin mga manlain-lain na katugunan. Tangani na maging giyan niya to, tangani na day kita mawara sa satuyang paglakaw sa kinaban na ini. Alagad, ano ta nasasakitan kita sa pagsunod sa iyang pangapudan na isabuhay an mga katugunan. So mga tugang, sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay, saro man lang ang rason na kung taano ta kita nasasakitan, huli ta mas napapaurog niya to o habo niya tong daugon an satuyang pansadiring kamautan. Tangani na maisabuhay niya to an kabutan kan sa tong kagurangnan. Kaya, medyo challenging on our part, masabi kita, sinusunod taman baga, o kaya nagtatry man baga kita. Alagad, kita mismo makakapagsabi, dakol na beses may mga punto kita o panahon o pagkakataon na day talaga niya to madaihan an sa tuyang sa diri man nakagustuhan. Kaya nasasakitan kitang maging maimbod o magsunod sa kabuutan kan kagurangnan. Kaya sa satuyang mga binasa, nadangog niya to ang mga paagi kung paano na kita madispose sa ngaran kan pagsunod sa kabuutan kan mahal na Diyos. Imagine niya to ini sa enot na binasa sa buhay ni Propeta Elias. Digdi, ang mag-agom na mayong aki, sinda naging maimbod sa pagtabang sa tawong nangangaipo. Kaya sa istorya, sa buod kan istorya, binalsan sinda kan mahal na Diyos, kan biyaya na sobra pa sa saindang naginibuhan. Anong biyaya? Na sinda magkaigwanin aki. An aki, iyo ang magiging paagi, tangani na mahaawasinda sa kasusupgan. Aram tabaga, ang kultura kan panahon, pag mayo kan aki, na medyo na maedad ka na, saro lang buot sabihon, pinaparusahan ka sa imong kasalan. Kasupog-supog ka. Kaya, kaan kamautan kan sarong tawo o kan sarong babae, iyo na magkaigwanin aki. Kaya mas kigurang na, sinda nag-ako kan biyaya huli sa saindang pagiging maimbod sa ngaran kan pagtabang. Saro pa sa satuyang ikaduang binasa na paagi, tangani na maging madali sa satuya ang pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, iyo na ang pagpagirumdum sa satuya na magadan kita sa satuyang mga kasalan. So aram tanaman yan, no need naman na ipagpara elaborate pa iyan. Aram tanaman ang satuyang mga kasalan. Kaya kung ahaliun niya to o itatry niya tong putulon ang mga kinasanayan niya tong ini na nagdadara sa satuya na maparayo kita sa mahal na Diyos, then magian sa satuya ang ngaran kan pagsunod. Asin sa satuyang ebanghelyo nadangog niya to na tunay mananggad ang kagurangnan nagsasabi sa satuya na kung kita dai niya to papaurugon ang kabutan kan kagurangnan sa gabos na aspekto kan sa tong pagkabuhay, di kita maging maninigo na disipulo niya. Kaya, ining mga namensyonan digdi, masabi kita, medyo talaga dipisil. Hulita, talagang maskian sa imong kadugo, maskian sa imong mahal sa buhay, so dapat mo siyang iset aside, for the meantime, I think, para magibo mo ang kabutan kan kagurangnan. Dahil man buot sabihon nalilingawan mo, pero ang mas papaurugon mo, ang kabutan
kan kagurangnan kaysa sa sadiri mong kabutan. Kaya na nga ini nahihiling niya to ini sa mga pagkakataon na kita minadesisyon sa sarong bagay sa nangyayari sa satuya. Digdi masasabi niya to na ang satuyang desisyon base yan sa kung ano ang satuyang kagustuhan. Kaya kung maray ang desisyon ta, then nakapatukmad iyan sa kabutan kan kagurangnan. Pero kung ang desisyon niya to nakapokus na sa satuyang sadiri, sa satuyang kagustuhan, bako iyan nakapatukmad sa kabutan kan kagurangnan. Kaya ano ang sabi ni Kristo? Kung dain niya to kayang isikwal ang mga bagay na ini, di kita magiging maninigo na disipulo niya. Alagad, nagtauna naman siya ng simpleng ehemplo na tangani na ipahiling sa satuya na maglapigo talaga kita. Imagine ta na lang digdi sa satuyang binasang ebanghelyo. An minapainom nin sarong basong tubig sa saro kaining mapakumbabang disipulo, hulita siya sa kong disipulo. Totoong sinasabi ko sa Indo, siya dai mawawara nin bayad. Kaya mga tugang, sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay, ang pagibunin karahayan, tunay managad dapat niya tungkusan. Depende po ini sa pagkakataon, sa kapasidad niya to, o sa oportunidad na itinatao sa satuya, sa disposisyon niya to. Di man kita mayo man nagdidiman sa satuya na araw ka ini kadakula ang itao mo tanganing banal, maging banal ka na. Kundi mo man palan kaya, depende sa sato. Ang mahal na Diyos, nagahagad man yan, susog sa satuyang kapasidad o susog sa satuyang kakayahan. Ang importante lang digdi, maging open kita sa pangapuda na iyan, na kita maging instrumento kan mahal na Diyos para sa iba. As in, digdi sinasabi sa sato, may balos ang mahal na Diyos sa satuya gabos. Kaya may pangapudan po digdi, para sa satuya na mga nagmamaawot na magsunod sa mahal na Diyos. Enot, ako unya to ninudok sa buot ang plano kan mahal na Diyos sa satuya, sa paagi kan maimbud na pagsunod sa iyang mga katukdoan. Kaya, komo naman ini, sabi kayan, lumang pangapuda na ini, mayo maning pagbabago. Alagad yun na nga niyan, huli sa kalumaan gayod, rilingaw na kita. Kaya nire-remind kita sa puntong ini. Pangadua, paasanon niya to ang satuyang mga kroses, asin may sa buhay niya to ang pagkamuot sa paagikan satuyang tataramon asin gibo. Yun ay sinasabi tang pagtabang sa satuyang kapwa. Asin pangatulo, magsarig kita sa mahal na Diyos, nababalsa niya kita sa gabos na karahayan na satong mga naginibo, sa satong sadiri, asin sa satuyang kapwa. May mga panahon na kita nagaatid-atid. Garubagaday ta na ako ang bunga kan satuyang mga kapagalan. Magtubod kita mga tugang. Ang mahal na Diyos, hustisya. Tataon niya sa satuya o itataon niya sa satuya kung ano ang bunga kan satuyang mga naginibuhan. Kung dayta mayan ako undigdi sa daga, nakakasiguro man kita aakuon tayan duman sa iyang kahadian. Kaya sa ngaran kan pagsunod sa kabutan kan kagurangnan, bako yan masakit. Kun ako niya to, handa kitang magdinay kan sa tong sadiri, asin handa kitang maghiras kan kun ano ang satuyang inako sa kagurangnan. So mangyari lugod ang mga bagay na ini sa sato, tangani na ang ngaran, ang pangapuda na makaibanan kita kan mahal na Diyos, mapangyari sa satuya gabos. Matindog puan gabos. Nagtutubod ako,
asin mga gadan. Nagtutubog ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa marupakinapan ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibining banwaan, nag-aaram kandanay na pagkamuot kan Dios sa katauhan, magdulot kita sa iya, asin magdulot kan satong mga pag-arang, ang satong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, utubonindaan sa indang katungdan para sa kamurawayan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing magrarom ang satong pagtubod, asin ang satong pagkamidbid sa presensya kan Diyos sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hobenes na nagtatalubo sa kinaban na pano nin kariribokan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamitbidan ang tunay na kahulugan, asin katuyohan kan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos, nin mamumuoton na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaumay na katuninungan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod paman, sa kapahingaloan asin liwanag sa langit nun nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo ang grasya, na masabutan mi ang naan sa mong nagsasarig sa karahayan, kabutan asin kakusugan nin buot, kan sa mong kapwa, tanganing danay niya mong gibuhon ang katungdan na magtabang sa saindang katikapuhan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa
Tindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako asin sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan nahuli kan mga banal na atang, magin maninigo an sa mong mga paglingkod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya na nahirak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa biyerhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtausa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles asin ang arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos sa langit na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ikananggad banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pamanala kanambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tayni ang sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Biyerhe na ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.